Shabbat Shalom, everybody, as we gather for Shabbat. Let's sing Shalom Aleichem. Welcome our Shabbat angels and all of you who are here on Zoom and on YouTube. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Imen Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem L'Shalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Imen Malachei HaKadosh Baruch Hu. Barchuni L'Shalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzneichem L'Shalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, HaKadosh Baruch Hu. Another week has come and a week has gone. A year has come and a year has gone. And oh, what a year it's been. And some years we are happy to say goodbye to. Of course, we keep all those memories alive of those tender moments, those beautiful moments. But in general, I think we can agree. It's time to say see you later, and as we enter a new season, an Eit Ratzon, a season of opportunity. We turn to page 15, Lechu Neranena. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Naria, Letzur Yishenu Nikadma Fana Betoda. Naria, Letzur Yishenu Bizmirot Naria Lo. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena Ladonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena Ladonai. Bottom of page 15. Arbaim Shana Akut Bedor Va'omaram Toei Levavhem Vehem Lo Yadu Derachai Asher Nishpati Be'api Im Yevun El Menuchati. We turn to page 16. Shiru Ladonai, Shir Chadash. We sing to God a new song, and every week is different, and we have the ability to sing a new song every week. Same words, similar melody, new song. Shiru Ladonai, Shir Chadash, Shiru Ladonai, Kol Haaretz, Shiru Ladonai, Baruch Hu Shemo, Asru Miyom Yom Yeshuato, Sapru Vagoyim Kevodo, Bechol Ha'amim Nifleotav, Ki Gadol Adonai, Kol Almeo Norahu, Al Kol Elohim, Lifnei Adonai Kiva Lishbot Haaretz, Yishbot Tevel B'tzedek Ve'amim Be'emunato. Page 17. Adonai Malach Tagel Haaretz Yismechuim Rabim. Ki Ata Adonai Elyon Al Kol Haaretz Me'od Na'aleita Kol Elohim Ohave Adonai Sinura Shomer Nafshot Chasidav Miyad Rishayim Yatzilem Or Zaro Latzadik Ulishrei Lev Simcha
Simchu tzadikim badonai vehodu lezecher kodsho. Page 18. Shir ladonai shir chadash kim velot asa. The English reads, let the sea roar and all its creatures, the world and its many inhabitants. We imagine that not only do we celebrate on Shabbat, but the world is imbued with special energy on Shabbat, and it's up to us to pick up on that energy, to receive that energy, the energy of relaxation and rest. Lifnei Adonai kiva lishpot haaretz yishpot tevel b'tzedek ve'amim b'meisharim. Bottom of page 19. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Page 20. Mizmor LeDavid. Havul Adonai b'nei elim. Havul Adonai kavod ba'oz. Havul Adonai kivod shemo. Hishtachavu l'Adonai behadrat kodesh. Kol Adonai hamayim el kavod hirim. Adonai hamayim rabim. Kol Adonai ba'koach. Kol Adonai behadar. Kol Adonai shover arazim. Vayeshaber Adonai et arze halvanon. Vayakidem kemo egel Lebanon besirion. Kemo vein re'emim. Kol Adonai chotzev lavotesh. Kol Adonai yachil midbar. Yachil Adonai midbar kadesh. Kol Adonai yecholel ayalot. Vayechesof ye'arot. Uvechala kulo merkavod. Kulo merkavod. Adonai lama buyashav. Vayeshev Adonai melech leolam. Adonai oz le'amo yitain. Adonai yivarech et amo v'shalom. Right, so that melody has probably different memories for all of us. It's a melody of memory. Right, there are different kinds of melodies that we use to invoke different kinds of atmospheres, and that melody for me is a melody of memory. It grounds me in the conservative movement. It grounds me in my own personal history. Does anybody have Ken Levine? Do you have a image when it comes to that? Where do you know that melody from? That I was in my probably my late 30s, and I learned it in Dallas at that point. So it's like the second stage of my life. On the second stage of it. That's interesting. Okay, then Yeah. Dallas, they were using it in the show. Does anybody else have memory associated with that melody? For me, it's associated with United Synagogue, USY. My father was a leader in USY when he was a pulpit rabbi, and he brought us along to different Shabbatonim, and that was one that they used that was very popular and fun. And so I remember having fun with the USYers during that melody. So it was a formative melody. The Chadodi at page 21 has all kinds of different melodies that evoke different things.
This one for me evokes beauty. Beauty. Lechando dili krat kala p'nei Shabbat nekabela. Lechando dili krat kala p'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad Yishmi'anu el hamiuchad Adonai echad u'shemo echad L'shem multiferet v'litila Lechadodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela Lechadodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechu v'nelcha Ki mekor haberacha merosh mikedem nesucha Sof ma'aseh b'machshavat tefila Lechadodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela Lechadodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela Mikdash melech yirmelucha Kumitzei mitocha hapecha Rav lach shevet v'yemek habacha Ehu yachmol alayichem la Lechadodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela Lechadodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela Na'arim e'afarku milivshi bigdei tifartechami Ayad ben Yishai beit halach mikorva el nafshi nafshi ge'ala Ayanai lechadodi Ayanai likrat kala Ayanai p'nei Shabbat Ayanai nekabela Toreri, Kiva orel kumi ori, shir daberi kevod Adonai, alayichem la nigla, ay alay lechadodi, ay alay likrat kala, ay alay p'nei Shabbat, ay alay nekabela. Ateret bala gam besimcha uvetzola toch emuneh am segula boi chala olechadodi Likrat kala P'nei Shabbat nekabela Olechadodi likrat kala P'nei Shabbat nekabela Mizmor shir le'om HaShabbat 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 Mizmor shir le'om HaShabbat
Avum b'sevad shimronim yiyu lagi ki asher Adonai tzuri velo avla tabo. Adonai malach b'lesh. Page 24, Psalm 93. We thank God for the seasons. We thank God for the seasons that change, the past that fades, and the future that looms large and beautiful and bright. Edotechanem lemud chanava kodesh Adonai leorech yamim. Mourner Scottish on page 24. Yikadal v'yikadash shemei rabah. Amen. V'almo divrach yirutei v'yamlich machutei. V'chayechon v'yomechon v'chayedachal beit Yisrael. V'hagala v'zman kari v'imru amen. Shemei rabah mevorach le'olam u'me'amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yiraman v'yinaseh. Yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei dekudashah b'rechu. Elam in kol berchata v'shirata tushbechata v'nechemata damiram be'alma v'imru amen. Yehei shlomo rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav uyaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. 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 We continue on page 28 with the Baruch Hu. Baruch hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam ba'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam moed. Baruch et Adonai Eloheinu melech haolam. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם מועד, ברוך אתה אדוני, המעריב הרעים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו וקומנו נשיח בחוקך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם מועד כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה יומם ולילה ואהבתך תשימנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך
והים שמות שערתם מצוואתכם היום ליבתם לכם לעבדו בחלומכם ובחשבונכם ונתתם את ארצכם בהיותו רמ"ח ואספתם ונשאו יתברך. שמתם את דברי אלה למען יבוא ימיכם האדמה שנשבע אדוני לאבותינו לתת להם כי מי שמיים על הארץ ויאמר אדוני לשלם וידבר מצרים ואמרת עליהם ויעשו להם ציצית על כנפי ביתם ודברתם על הנוע ציצית על כנפיך אדוני אליכם אמת. Page 32. Ankarnino kosoneno haoso lan nisim como faro padavim. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה בני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורתי Lord, Sefele, Malchutech Ruvanecha, Bokia Yam Nifnei Moshe, Zeli Anuv Yameru, Adonai Yimloch Le'alam Boed, ונאמר כי בדרנה את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גא ישראל. Page 33. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים ופרוסם נצחת שמך בדקתני ויצא טובה מפניך ובשיר לא משמך להגים בעדינו וחסם אלוהים ברכה תשמור תתן ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובן בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם
וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדע ויתגדע שמי רבה, ויאמר דברה חירותי וימליך מלכותי, וחייכון ויומכון וחייך בישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם המאיה, יתברך יתברך וישתבח ויפאר יתרומם ונעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן לימה ויאמרו Amen. The words of the Amidah recited silently starting on page 35. Please feel free to finalize your private prayers. We finish up with a prayer which recognizes God as the source of peace. Ose shalom bimromav, hoyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, v'imro amen. Yase shalom, shalom aleinu v'al kol Yisrael. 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 V'yimeru, amen. And Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. So as you know, the year is finished and we're beginning a new year.
And so I figure we could use, even though it's not a Jewish New Year, Judaism is replete with New Year's. And so we have a New Year's for the trees called Tu B'Shvat. We have a New Year's for kings, which is, I don't know, Moshe, do you know when that is? And then, oh, that's Tishrei, isn't it? And then we have a New Year for lots of different things. Agriculture, kings, sheep. Anyway, so you count in different ways. And so this is a new year for the secular year when we write our checkbooks, right? This is the new year when it flips, when we write the date. And so we can take a moment. If you have a Siddur, page 150, and we'll just do a little bit of modification, right? So we have a prayer for the new month ahead, and it's our Jewish new month ahead. But I figure, we can maybe use our prayer for the new month to think about a prayer for the new year ahead, if you don't mind shifting, from our Jewish modality to a secular modality. Why not? We live in both worlds. So here we go. May it be your will, that this year be to bless this year and to renew this year, right? So Chodesh is the Chadesh. So what's Shana? Moshe, what's the Shorish of Shana? Chodesh is the Chadesh. Shinui. To change could be. It could be to repeat. That's it. Moshe. Yeah, Shinui. I like Shinui. I think change. I think Shana is a cycle of change. Very good. All right. Lishnot aleinu shana hazot. That you should make this year a different kind of a year. V'titen lanu chaim arukim. You should give us long life and good health. And the framework that I appreciate the most in this is chaim sheyesh bahem yirat shamayim yirat chet, chaim she'ein bahem v'shlau chlima. A life, right, filled with certain things, and a life free of certain things. And so let's do that exercise for just a moment. I'll ask each box, if you would, to come up with a life filled with X and a life free from Y. A life filled with X, a life free from Y. I'll begin. All right, it's like a match game. I don't know what game this is. Right? A life filled with X, a life free from Y. I'll begin. A life filled with learning, a life free of anxiety. That's mine. Who's got one? Go ahead, Gail. Health and disease. Easy one. Life, there you go. So a doctor, medical, a life free, a professor, a life filled with health, a life free of disease. Yeah, I was going to say filled with joy and free of COVID. There we go. Filled with joy and free of COVID. Yes. Yeah, this. A life filled with hope and a life filled with joy. Filled with joy and hope. Beautiful. Yeah. A life filled with joy and purpose, and free from illness and pain. Yeah. Amen. A life full of health again, and good health for everyone, and free from fear. Free from fear. But a life filled with great moments of joy and the wisdom to recognize those moments, and a life free from the fear of headlines. Amen. Right. Biden, the fear of Trump. Beautiful. All right. Anybody else want to give it a shot? All right. Good. Yichadsheu HaKadosh Baruch Hu and Yusharnehu HaKadosh Baruch Hu Aleinu ve'al kol amo Beit Yisrael ve'al kol ha'olam ve'al kol yoshvei tevel l'chaim ul shalom tzasson simcha lishra u'nechama
v'nomar amen. May the Holy One bless this new year ahead for all of us, for all God's people, for all the world. Honor, life and peace, joy and gladness, deliverance and consolation. And together we say amen. Amen. Interesting bracha. We don't get that a lot. And sometimes you say neshama, nechama. We bless you with nechama. We bless you with nechama. Right? We bless you with consolation from the grief and the pain that we've all been through. So may we all be blessed with salvation and consolation. And together we say amen. Amen. We continue with Vayechulu. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה ויפות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל העליון קונה שמיים וארץ מגן אבות בדברו מחיי מתים במאמרו האל הקדוש אין כמוהו המניח לימו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מן הברכות אל ההודאות אדון השלום מקדש השבת ומברך שבי ומניח בקדושה לימדו שני עונג זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו רצה במנוחתנו קדשנו במצוותיך ויתן חלקנו בתורתך סבנו מטובך ושמחנו בישועתך וטהר ליבנו לעובדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך ינוחו בישראל מקדש שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם. יתגרה ויקרא שמי רבה מיום דברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון ובימכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה וזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם עמיה יתברך
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה בריחו מאלה מן כל ברכתה ושירתה תפארתה ונחמתה דמירן ויעלמה ויאמרו אמן תקבל צלון ובעדהון דכל ישראל קודם אבהון דשמיא ויאמרו אמן יהי שלום הרב מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו amen. Okay. We continue with the Kiddush, page 49, a little Titchadesh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu b'shabbat kodesho v'yava'u v'ratzon hinchilanu zikaron למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר יציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך ויבא ורצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen, amen. What is that from? Nice. It's a Shalom Secunda piece. Secunda. So we know It's it. one of our famous chazanim. But you know, what's the other Secunda piece that we do on? Is there another Secunda piece that's popular? Probably not, although I've begun to introduce a little bit of Borea, Hama'avir Aravim, of the first bracha, Right. before the Shema, a little bit of that material as well. Beautiful. All right, Aleinu, page 51. Aleinu l'shabeach l'adon ha'kol, l'tik gdula le'yotze brishir, shelo asanu ki goyi aratzor, v'lo samanu k'mitpagod ha'adama, shelo sam chelkinu kahem, v'gor aleinu k'chol hamonam, v'anachnu korim, ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ ומושב עיקרו בשמיים ממעל ושכינתו זו בגבהי מרומים הוא אלוהינו אין עוד אממכנו בזולתו ככתוב בתורתו ידעת יום בהשיבות אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ
Yitakat Enod. Enod. Kakatubitor Takaranayim Loch Lialam Boed Nemar Vehaya Adonai Lemelech HaKolaretz Bayom Hahu Bayom Hahu Yeh Adonai Echad Ushimo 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 Echad. All right, friends. We commemorate the following yahrzeits today. Elvira Finkelstein-Blyer, Samuel Gaines, Cecilia Spear Gates, Irving Gerger, Judy Ginsburg, Abraham Goldberg, Max Greenberg, Lena Israel, Harry Louis Jarnitsky, Israel Cohanso, Nanette Kramer, Ernestina Lipman, Sybil Markham, Tilly Naftalin, Francis Novi, Martha Rapart, Benjamin Rahn, Hannah Rubin Hurt, Aaron Schwartzman, Selma Sorkin, Edith Levin Turberville, Rudolph Valente, Selma Marie Waghalter, Blanche Weiss, Nathan Weiner, Molly Wishy, Martin Walensky. Mourner's Cottage, page 52. Yikadal v'yikadash shemeravo. Amen. V'amol divrach hirute v'amlech malchute. V'chayechon v'yomechon v'chayei d'chal beit Yisrael. V'agalo v'zman kori v'yimru amen. Yehesh me rabam avarach l'Allah me'amaya. Yiparach v'shtabach v'yipa'ar v'ramam v'yitnaseh. Yitadar v'talei v'talal shmei kudishar brechu. Leilom in kol berchata v'shirata tushbachata v'nechemata damiram ve'omar v'imru amen. Yehei shlomo rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'rumav u'yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. And the one who makes peace above, bring peace and comfort to us below. And together we say, Amen. Amen. So we're celebrating some anniversaries either tonight or tomorrow. We can figure that out together. Let's see, the lesser. How many years are you celebrating, Rona? Unmute, yeah. Unmute for a second. Unmute. 49 years Yeah. tomorrow, and Jerry will come on the camera with me tomorrow for part All of right, it, perfect. as much as I can And get it Michael, on. beautiful. Perfect. And Michael and Kevin tomorrow as well. It was December 29th. Wow. And you want to celebrate tonight or tomorrow? Well, we're going to be on. Kevin will join me tomorrow. Hi. Perfect. Well, Mazal Tov, and looking forward. Tomorrow morning, 9:30. Come and join us. And thank you for being our Gazumbai tonight and all that work that you put in online for us. Happy New Year, everybody. We wish a healthy and happy and safe new year. We're going to conclude in a moment with Hatikva, and our hearts are in Israel. Israel, 10% of the population has now received the vaccine, which is pretty crazy, including my daughter Maya and my parents and sister and brother-in-law. So a lot of my family is being vaccinated in Israel. And they're doing a good job with distribution and showing us the way. And so may Israel continue to be a world leader in medicine and science and health and bring light all the way around the world. Let's conclude with Hatikva. Oh Lord, believe nefesh
יהודי הומייה, ופתי מזרח קדימה, עין לציון סופיה, עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות הבאים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. Please find someone to bless, someone in your home, someone out in the community, somewhere with your families, wherever they may be. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, כן יהי רצון. Shabbat shalom. Shalom. See you in the morning. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat. Good job. Thank you, Michael. Shabbat shalom. Thank you. Happy Thank you. tax year. Good to see y'all. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Did I hit leave? Oh, now I did.